Helo a chroeso I sesiwn arall o yoga. Felly, dewch I eistedd ar ymyl eich cader. Sicrhewch bod yr asgwrn cefn yna'n syth, a bod chi'n eistedd dal neis, bod yr ysgwyddau yna lawr, bod y trad wedi plannu mewn i'r ddaear. Ac wedyn allwch chi blethu'r bysedd yna at ei gilydd fel hyn, a wedyn gosod eich dwylo chi yn eich col. A dwi'n mynd I ofyn I chi I gau eich llyged os yw hwnna'n teimlo'n gyfforddus. A ni'n mynd I anadlu gyda'n gilydd, felly mewn drwy'r troen. A chwythu'r ar mas trwy'r ceg. Mewn drwy'r troen. A chwythu'r ar mas. Mewn drwy'r troen. A chwythu'r ar mas. Parhewch I anadlu'n ddwfwn nawr mewn a mas drwy'r troen. A dewch ar dwylo at ei gilydd o flaen y galon. Yna rhwbiwch cledre'r dwylo gyda'i gilydd I greu gwres a chreu egni. Ac yna gosodwch y dwylo dros y llyged. Ac wedyn agorwch y llyged o dan y dwylo. A piliwch y dwylo I ffwrdd. A tra bod chi fan hyn, rhowch massage bach neis i'r sgwyddau yna. A gnewch o'ch hunaid bach hefyd. A siglwch y dwylo yna. Hyfryd, da iawn. Felly, ni'n mynd I weithio nawr ar ymestyn ac agor y cymalau yn gwaelod y corff. Felly codwch y goes y dde. Allwch chi roi'ch dwylo dros y ben glin fel hyn. Ac wedyn just chwifiwch y drod na lan a lawr. Ac wedyn rownd a rownd mewn cylchoedd. Beth I ni'n neud fan hyn yw cynhesu ac agor y bigwrn lan. Felly anadlwch yn ddwfwn gan anfon lot o ocsigen i'r bigwrn. Wedyn newidwch cyfeiriad. Ac wedyn ni'n mynd I symud lan I wneud cylchoedd gyda'r ben glin. Eto, nadlwch yn ddwfn, ffocyswch ar y ben glin. Felly ni'n mynd I ddal y goes lan. Dwi'n just roi'n dwylo ni o dan y ben glin fel hyn. Hyfryd. A wedyn newid cyfeiriad. A ni just yn cynhesu ac yn dod â chydig o symudiad mewn i'r cymalau yma. Hyfryd iawn. A wedyn nesaf ni'n mynd I weithio ar agor yr hip. Felly ewch ar llaw dde a chydiwch yn y droed dde. Felly gallwch chi gydio yn y droed naill llai ar y goes, ar y droed I hun, neu fel dwi'n neud yn cydio yn bodiau yn rhad I. A wedyn, gweld ydych chi swingo y gos na mas i'r ochr. Felly bydd tipyn ohono ni'n goffod cadw'n pengliniau ni, y ben glin wedi I phlygu. Ond ni'n ffocysu nawr ar agor yr hip. Felly cofiwch anadlu'n ddwfn a anfon lot o anadl, lot o ocsigen I ardal yr hip. Ac wedyn ni'n gweithio tuag at sythu'r goes yna fel hyn. Anadlu mewn. A mas drwy'r ceg. Ac wedyn dewch nôl i'r canol a rhyddhewch y gos na lawr. A ni'n mynd I wneud yr un peth nawr ar yr ochr dde. Felly, ni'n mynd I gydio yn y goes a wedyn siglo droed lan a lawr a wedyn gwneud cylchoedd gyda'r bigwrn. Yn un cyfeiriad.
A wedyn newid cyfeiriad. Hyfryd. A jyst canolbwyntiwch ar yr ardal o'r corff ni'n gweithio arno. Felly nesaf ni'n mynd i ymestyn ag agor y ben glin. A wedyn newid cyfeiriad. Cofiwch anadlu'n ddwfn. A falle byddwch chi'n clywed clics bach, a mae hynna'n berffaith naturiol. Ac wedyn, cydiwch yn y droed, naill ai'r goes, y droed ei hun, neu bodi'r trad fel dwi'n neud, a swingwch y gos mas i'r ochr. Felly, cadwch y ben glin a wedi plygu os oes angen. A siŵr bydd lot ohono ni'n gorfod cadw'r ben glin a wedi phlygu. I ni jyst yn ffocysu ar agor yr hip. Ni'n storio lot o densiwn yn ardal yr hips, felly ni'n gweithio wedyn tuag at sythu'r goes na. Anfon lot o oxygen fresh i'r hip mwyn cael gwared ar holl densiwn. Hyfryd. A dewch nôl i'r canol, rhyddhewch. Ni'n mynd i anadlu gyda'i gilydd drwy'r trwyn. A chwythu'r ar mas trwy'r ceg. Hyfryd. Dwi'n gobeithio bod chi wir wedi mwynhau y sesiwn yna yoga a bod chi'n teimlo chydig bach yn well. Hwyl!